Mdera la Kapinga mudali khoti yaying'ono, ndipo amajisitireti a khotiyi adali bambo Kapinga. Mderali anthu ankadandaula chinthu chimodzi, kudalibe chilungamo mu khoti la amajisitireti Kapinga. Bambowa ankakonda ndalama kuposa udindo wawo. Chilungamo chinali ngati bizinesi kwa iwo. Munthu aliyense amene amapereka ndalama zochuluka ndiye amawina mlandu. Adayiwaliratu za malonjezano awo amene adachita akuyamba ntchitoyi. Tsiku lina Thokozani amene adali mkazi wamasiye adapita ku khotiku. Amuna ake anali atangomwalira kumene, ndipo abale awo amamunawo anayamba kumutengera chilichonse: nyumba, malo, komanso sitolo yaying'ono imene mwamuna wake anamumangira. Ndili ndi ana atatu, koma akuchimuna afuna anditengere chilichonse. Ndipanga bwanji ineyo ndi anawo? Uku kunali kulira kwa Thokozani akufotokoza zomwe zikumuchitikira, ndipo Akapinga amakhala ngati akumvetsera mwachidwi. Patapita masiku angapo, Akapinga adayitanitsa akwawo kwa mwamuna amene amasumiridwayo, ndipo atabwera monga mwa nthawi zonse, popeza abale a mwamunayi ankadziwa mmene khoti limayendera, adampatsa Akapinga ndalama za nkhaninkhani. Ndipo mlanduwo unatha popanda kukamba zambiri. Chomwe chimachitika nchakuti Thokozani akabwera ku khotiku, amajisitireti amangomuwuza kuti ubwerenso wiki yamawa, ubwerenso mwezi wamawa, masiku nkumatha. Kenako Thokozani adangotopa nkuvomereza. Adatenga ana ake atatu ndi kuchokamo mmudzimu kupita ku tawuni ina kukayambiranso moyo. Apa nkuti atawuzidwa kuti failo ya mulandu wake yasowa, ndipo ngati akufuna kuti nkhaniyi ayikambirane ayenera kuti ayitsegulenso. Thokozani anangovomereza ndikupita kutali kukayamba moyo wina ndi ana ake. Ndipo Akapinga atamvetsedwa kuti Thokozani wachoka mu tawuniyi adangosekerera, popeza adadziwa kuti tsopano nkhani yatha. Patapita miyezi ingapo, munsika wina wa mu mzinda omwewu padali mnyamata wina amene amachita malonda ake, dzina lake Mphatso. Adali ndi malo ang'ono ogulitsirapo malonda ake mu msikawo. Malo amenewa adapatsidwa ndi agogo ake, ndipo amawakonda malowa chifukwa adapezapo makasitomala ochuluka. Anthu amudzimu adamuzolowera kuti ngati mukufuna msinjiro, ufa ndi zina zotero, pitani pa Mphatso. Koma tsiku lina wapampando wa msikawo, kapena kunena kuti acheya, anamuwuza Mphatso kuti akuyenera kuti asunthe, achoke pamalo amene akugulitsira malondawo, chifukwa munthu wina akufuna kumangapo shopu. Izi zinamututumutsa Mphatso. Ndi ndani akufuna kumanga shopu malo awo? Awatu ndi athu, tinagula, adandipatsa ndi agogo anga, sikuti ndi alenti. Uku kunali kulankhula kwa Mphatso kumuwuza cheya wa msikawo, ndipo acheyawa adangomwetulira popeza adadziwa kuti amene akufuna kumanga shopuyo ndi munthu wa ndalama zake zochuluka, ndipo Mphatso sangamake. Patapita masiku angapo, Mphatso adaona ngati nkhani ija yatha, ndipo tsiku lina atalawirira mammawa kuti akayale malonda ake monga mwa nthawi zonse, adangopeza kuti kachisakasa kake kamene adamanga koyikapo malonda kaphwasulidwa, ndipo anthu ayambapo kukumba kusonyeza kuti ntchito yofuna kumanga yayambika. Mphatso ataona izi adawafunsa anthu aja, kodi mwini wake amene akufuna kumanga shopu iyi ndi ndani? Ndipo anthu aja adangomulozera. Poteropo padali mbambo wa mimba yake yayikulu atayima pa chigalimoto chopuma akuyankhula foni. Mphatso adasendera kufupi namudikira kuti amalize foniyo. Atatha, mbamboyo adampatsa moni Mphatso, ndipo Mphatso adayankha mwaulemu, nayambapo kukambirana chifukwa chimene akumanga shopu pamalo ake mosakambirana. Ndipo bamboyo adamuyankha mwamwano Mphatso, posatengera kuti Mphatsoyo adabwera kwa iye mofatsa komanso modekha. Kasume kulikonse, malo awa ndi yanga, kuyambira lero pakhalapo shopu yanga.
ngati ukufuna kupitiriza bizinesi yako ungonena ndikupezera malo ena mu msika omwewo. Koma Mphatso sadafune kusintha malo awawa adawakondetsetsa popeza adayikapo maziko amakasitomala ake. Ndipo zitatere Mphatso adanyamuka kuthamangira ku khoti kukasuma. Mphuno Salota apa nkuti bambo olemerayo amene amamanga shopu yake msikamo anali atakumana kale ndi bambo Kapinga, atawakhuthulira ndalama komanso anali atamugulira galimoto ya nyuwani. Kapinga atamuona Mphatso anangomwetulira popeza adali atadziwa kale za nkhani imene Mphatso wabwerera. Ndipo monga mwa nthawi zonse Akapinga amangomuwuza Mphatso kuti ubwerenso mawa, ubwerenso nkuja, ubwerenso wiki ya mawa. Ndipo Mphatso sadagonje, sadafowoke popeza malo awa adali moyo wake. Adapitirira kumapita ku khoti ngakhale samathandizidwa. Tsiku lina adawuzidwa kuti failo yake yasowa, ndipo Mphatso adavomereza zotsegulanso mulandu wake. Adawutsegula kachiwiri amanamizidwanso kuti ubwere mawa, ubwere wiki ya mawa, koma Mphatso sadafowokebe. Ndipo adawuzidwanso kachikena kuti failo yake yasowa. Apa pamene Mphatso adaona kuti china chake chikuchitika, ndipo adakhala pansi nkuyamba kulingalira kuti apange chani. Popeza adasiya kuyala malonda ake tsopano, tsiku lina Mphatso adaganiza zokasewera bawo pansi pa mtengo ndi anthu ena. Mkatikati mosewera bawo azibambo adayamba kuyankhula nkhani za mafailo mmene amayendera ku khoti la Akapinga. Koma anthu inu mukudziwa zakuti milandu yambiri ku khoti ya Akapinga imangothera kuti failo yasowa? Ndipo anthu adavomereza zoonadi zimene zizakhala zikuchitika pafupi. Ineyo chibwerereni mtawuni muno sindidaoneko chilungamo chitayenda mu khoti mwa Akapinga. Awa adali macheza azibambo pabawo. Azayesere kundichita ine zimenezi magistrate amene ndidzamuonetsa. Uku kunali kuyankhula kwa bambo wina mokwiya. Mphatso atamva za nkhaniyi adawafotokozera azibambo aja nkhani yake yonse, ndipo onse adagwedeza mitu, anamva kuwawa ndipo adali wokwiya. Ndipo adamuwuza Mphatso kuti apite ku khoti lalikulu kumene Kapinga alibe mphamvu. Mmawa wake Mphatso adalawirira kupita ku khoti ina yayikulu. Kumeneko adakumana ndi amagistrate Achira amene anali munthu woona mtima, wokhulupirika komanso osakonda ndalama. Atamva nkhani yake Achira anaona ndithu nthawi yomweyo kuti china chake chachinyengo chimachitika, ndipo adayitanitsa kafukufuku wamphamvu wokuti Akapinga afufuzidwe. Ichi chinali chiyambi chakugwa kwa amagistrate Akapinga. Nkhani yofufuza Akapinga idafalikira patali popeza nkuti amagistrate Akapinga anali atayimitsidwa ntchito, ndipo anthu anayamba kufika kupereka maumboni amomwe Akapinga adakhotetsera milandu yawo. Ena amachita kufotokoza kuti adakakamizidwa ndi Akapinga kupereka ziphuphu, ndipo maumboni ochuluka amene adaperekedwa adadzidzimutsa anthu ochuluka. Pamapeto pake Akapinga adachotsedwa ntchito, ndipo adazengedwa mulandu okakhala ku ndende kwa zaka 20 ndi ntchito yayikulu. Ndipo Mphatso adapatsidwa malo ake ochitira malonda. Dera lonse lidasangalala litamva zakugwa kwa amagistrate Akapinga. Pa nthawi yoyamba kwa nthawi yayitali anthu anamva tsopano kuti chilungamo chabwerera mu dera mwawo. Ndipo anthu amderali adazindikira chinthu chimodzi: munthu utakhala woyipa bwanji, utakhala wachinyengo chotani, tsiku ndi limodzi umatera ndithu.